Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгиттэн төрүттээх улууска соҕотох сэрии бэтэрээнэ, Аҕа дойду Улуу сэриитин бастакы степеннээх уордьан кавалера, Саха Республикатын культуратын туйгуна Петр Терентьевич Карсанаев быйыл Кыайыы 75 сылын көрсөөрү олорор. Маныаха биир дойдулааҕа мас ууһа Егор Барашков кини мөссүөнүн үйэтитэн маска портрет кыһан оҥордо. Бу туһунан Нюргиана Осипова. Чурапчы улууһун Арыылаах олохтооҕо Егор Барашков технология уонна черчение учууталынан төрдүөн сыл устата оскуолаҕа үлэлээн кэллэ. Быйыл Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн көрсө дэгиттэр талааннаах мас ууһа, биир дойдулааҕын Улуу сэрии уоттаах кыргыһыытын этинэн-хаанынан билбит бэтэрээммит Петр Терентьевич Карсанаев мөссүөнүн маска кыһан үйэтитэн Улуу Кыайыы 75 сылынан бэлэх уунна. Бүөтүрбүтүн саамай тохтуур ытыылар киһибин дьэ ис дууһаттан просто Бу оҥордум, бу пуона хатыҥ постамена. Бу тоҕо мин бу үрдүк гынным диэтэхпинэ бу сэрии уота толооно бу кини пуонугар сэриитин туга пуона көстөрүн ити көрдөрдүм. Петр Терентьевич ини-бии биэс уол бары сэриигэ баран, икки бырааттарын сэрии толоонугар сүтэрэн, үс бииргэ төрөөбүттэр буолан төннүбүттэрэ. Билигин Петр Терентьевич Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө 96 хаарыгар үктэннэ. Кыайыы 75 сылынан барытын эҕэрдэлээн туран маай бырааһынньыгын үтүөтүк атааран, үлэлии үөрэнэн, кырадааҕыттан кыайбаппын диэн, сатаабаппын диэн тыл суох буолуохтаах. Мин биһиги саллааттар кырдьаҕастар ас буһарар, ынах хомуйар, от оттуур итини баалаабыппыт барытын. Бу күн биир дойдулаахтара ытык бэтэрээннэрин Кыайыы 75 сылынан 75 тыһыынча солкуобайы уу харчынан бэлэх ууннулар, итиэннэ улуус сайдыытыгар кылаатын иһин иккис степеннээх бэлиэни туттардылар. Бу курдук сэрии ыар сылларын эттэринэн-хааннарынан билэн, биһиги дьоллоох олохпут туһугар Кыайыыны уһансыбыт ытык бэтэрээннэрбит үйэлэрэ өссө да уһуу турдун. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.